Ya den e siman aki, despues ku e anunsio a sali, a sigui kontrolá sigur di e tim multidisiplinario huntu ku UBW, Polis i BAP, a bai un total di kuater lugá riba dia 13 di yanüari, di kual di e lugánan aki un lugá a wòrdu será pa e parti di pèrmit, dus ta e tabata bendiendo bibida di alkohòl sin ta disponé di un pèrmit pa esaki. Ayera tambe, dia 14, e tim aki a kontrolá un total di kuater lugá, kaminda nan a parti un but i tambe ban bisa ku un lugá a haña aviso por, ban bisa, por eskrito. Esaki na momento ku bo haña un waarschuwing, esaki ta konta, pasobra e echo ku ta duna bo un waarschuwing, un aviso, ta pa bo drecha i rekuperá lokual ku bo tabata hasiendo robes. Anto riba e parti ei semper bai ku nos duna un negoshi un aviso verbal òf por eskrito, nos ta sigui kontrolá durante otro tipo di kòntròlnan òf durante, ban bisa, na momentonan ku si ta posibel pa wak ku e lugá aki a kumpli ku lokual ku nos a dun'é durante di e kòntròl ku a duna un aviso.